Лам чохь иштта хаза Ӏуьйре ю-кх. ЛагӀахь сатассалц догӀа деара тахана, кхузахь жима ло кхоьссина. ХӀан меттигара цхьа жиммара берда чу хецна машен. Кхуза йита оха. ХӀинца Асхьаб цхьа тӀе а веана, хӀара дӀайоккхур ю. Артурца дехьа болх беш. Асхьаб бу-кх шу экскаватор лелана хьавогӀуш, болх йоккхазар дӀаболабан. Иза хьалакхаьчча, сийсара жима ло кхоьссина, кхузахь хӀинца мелла дай тӀедогӀуш ду. Лахахь сатассалц догӀа дара, кхузахь жима ло хилла. Цхьа 10 метр йисна, дуьххьарлера дукъ тӀекхача. Цига чу ма диссина шолгӀа дукъ ду. ТӀаккха коьрта дукъ ду, Ӏаха а дан дезаш. АлхьамдулиллахӀ, январь беттан 11-гӀа дийнахь Ӏуьйре ю вайна. Хенан хӀоттам чӀогӀа хаза бу. Хьала а даьккхина, вала дӀаболийна доккхуш ду йоккхаза. Дала мукъалахь, Дала аьнна далахь, тахана йоккхаза а дисина, аса дехьа дукъ тӀе дӀагӀуртар ду. И догӀа дан. И баш шуьйра дац, готто ду. Цул дехьадоьлча, аса тхай масийтта баттахь тхаьш дехьа ца довладелла, аса участок тӀе хьаладовла тхан. ТӀаккха Дала мукъалахь, и лакхарани ахьа а хаде дӀадуьйлур ду цу тӀехь. Баш йоккха еха участок яц и. 150, 60 метр хиллал бен. Операция «Хребет». тӀехьа Ӏин чу дисинаш ду тхо хӀинца. Яла чолхе меттиг ю, далахь а, дехар ду кхуш. Кхин де ду оха болх юха дӀаболийна. АлхьамдулиллахӀ, хӀара цхьа дукъ хададина хӀинца. ШолгӀа дукъ ду. Кху тӀе цунах тасадала доккху иза, Дала мукъ лахь.